настоящее время в Карачаево-Черкесии и Кабардино-Балкарии идёт подготовительная работа по проведению съездов. И сейчас мы хотим пригласить на эту сцену нашего гостя, почётного гостя из Карачаево-Черкесии Ахмата Чотчаева и Абузеита Гериева. Итак, просим вас на сцену под ваши бурные аплодисменты. Салам алейкум, багъалы джамагъат. Эм биринчи Къарачайдан сизни барыгъызгъа да уллу салам айтама. Биз «Эльбрусоид» ишлегенли, молодёжный дейле да анга, алай а «Эльбрусоид» ол 8 джылны ичине бир да кёб зат этгенди. Энди мындан ары «Барс-Эл» деген организацияны барыбыз да ышанабыз, андан да кёб зат этерикди. Алай а бары да этилгени, мен сагъыш этгеним бла, джаш тёлюге деб кюрешебиз. Не ючюннге? Бюгюн кесигиз билесиз, миллетибизни ичинде иги зат бир да кёбдю, Аллахха шукур, алай а аман затла да, хауле да, ичкилик да, наркомания да бир да кёб болуб барады. Ол себебден кюрешгенибиз не ючюннгеди? Динибизге къаты болайыкъ барыбыз да. Тарихибизни унутмайбыз. Иги адетлерибиз, ашхы адетлерибиз бизни миллетде бир да кёбдю. Аланы унутмайыкъ. Ма аны ючюн кюрешебиз да, Аллах барыбызгъа да болушсун, этген муратларыбызны берсин. Алай а бир-бирибизге ол этер, бу этер деб къоюб олтурмайын. Ол Алий андан Москвадан келиб, хар кюн сайын бизге былайда этеллик тюлдю, кесибиз этмесек. Ол себебден барыгъызгъа да тилейме. Бир кесек мындан эсе ёткюрек, джигитирек къымылдаргъа керекбиз. Аллах болушсун, сау болугъуз. Сау бол, Аллах разы болсун. Мында «Барс-Элни» шёндю зумушлары бла мен кюрешеме. Мени атым Абузеитди, Герийладанма. Нальчикде «Эльбрусоидда» объявленияла бергенбиз да, Нальчикде «Эльбрусоидда» сакълайбыз. Хар тукъумдан да бирер адам болургъа керекди да бу биригиуде. Ол ишле бла кюрешебиз. Эртде заманда бирле, чегемлиле айталла, Чегемде болгъан деб, малкъарлыла айталла, Малкъарда болгъан деб, уллу тёре болгъанды. Ол уллу тёреге хар тукъумдан бирер адам болгъанды анда. Энди таматалары болгъандыла, оноу этген. Алай халкъ барысы да бирге зыйылыб, халкъны къыйынлыгъы бир эсе, оноуу да бир болургъа керек деб, бир тилли болуб, зумушларыбызгъа алай къарагъандыла. Биз да бир зангы зат къураяллыкъ тюйюлбюз. Эртде заманда ата-бабаларыбыздан къалгъан тёрелерибизге, адетлерибизге къараб, алагъа кёре зашауубузну къураргъа кюреширге керекбиз. Алгъаракълада ала къарагъандыла бизни зумушларыбызгъа, артда уллу кърал къарагъанды. Шёндю зарсыугъа не кърал къарамайды, не таматаларыбыз былай къараялмайла эртде замандача. Энтда бир кере къайтарыб айтайым, бир кишиден да боллукъ тюйюлдю болушлукъ, халкъыбызны кесибиз къурамасакъ. Анга шёндю бизге керек затла не затдыла? Узакъ бармагъанлай съезд этерге керекбиз. Энтда айтайым, къагъытла бардыла, ол къагъытланы бери кирген заманыгъызда да юлешген болурла. Бир 9-10 адам тукъумдан биз ма бу адамны ашырабыз ары, бу адам бизни ишибизге къарарыкъды, бетибизни да зоярыкъ тюйюлдю деген адамны ашырыргъа керекди. Анда Нальчикде зыйылгъаныбызда да айтхан эм, биз тукъумну ишине къатышырыкъ тюйюлбюз. Тукъум сюйсе, тукъум таматасын иерикди ары, сюйсе, ол былай зашыракъ адам, бу игирек айланыр эди деб, аллай адамын иерикди. Энтда да бир кере тилейме, Нальчикде «Эльбрусоидни» офисине келесиз, келалгъан, анда къагъытланы аласыз, зарашдырасыз. Аллах разы болсун сизге да, Къарачайдан бери эринмегенлей, ненча жыгыт басып келген эсегиз, анча насып бютеу къарачай-малкъар халкъыбызгъа Аллах берсин. Сау болугъуз. Аллах разы болсун. Сау бол, этген алгъышларынгы Аллах къабыл этсин. Сиз да бизге ма былай келсегиз, бек къууанныкъбыз. Къачан да Тюбегенибиз игиликде, къууанчда болсун.